lal Shaul chuan ama thaturin Davida chena inchu ahote ahol tira ma se anupui Mikhali chuan humin arel ruk botir man lava chumilaya Davida tong traina chuni te hilim nun tet sam sumnga pakwana la roi tu tan chiat na laka hum tura Davida ngen na miktam Shaul an mi atira ama thattura ain anhol belayami kamel mate laka hian min san chokro o kapathian min betu te laka ta hi mun sanga min langang che thil sol te tu te laka hian min san chokla thi sen cho amang te laka hian min san himang che ngai te min tha tu min chang ruwa mi chak te chu min beturin an pung khom ani hi ka bot se da wangle thil sol ka ti wang ni mi alovin o Hashem ka thil sol ti wang ni lawa po an tlana anin buat sai hi min tran pui turin in te harla enro o Hashem pathian sipai hotel alpa Israel te pathian nam tin te thunun tur hian thola passan tu misol te chunga hian khoina lantir hau suang che sela tailama ano kirle anga uyangin an cheu le chulanga khuwa chu an vele thur don sia ngai te an ka in anir choka an huya chuan ngun nam te oma tuwe ngai thlani an timaya nima shela o Hashem nangin ani chu inui so zokanga nam tin chu inui zat burmai an ni ang o mite chak tu kanga rengang che pathian chu ka himna kulpui ani sia ka chunga ngel nei pathian chu min ho kanga pathian in kamel ma te chunga ka thudu sam thleng lai chu min hu tirang anni chu that suang che chutero zong kamitten an te hil dange olalpa kan phoi ni a ithil ti thenain ti darla ti thlomang che an kam chuak sola wangle an moya tu choka wangin an chapona ngaya chon ogro se an selole do soi an chin e mawang poin anni ho chu thinremin ti boralla anom tolo na turin ti boralang che kol kil theng poin ya kofo zinga pathelin ro realty shelom ro se sela tin tlaila ma lo ke le sela uyangin cheule chul sela khwa chu kal holvel ro se anni chu e tur jongin anwa kanwa kanga an tlai khop e tur molovin an muang nima sela ke ero chon ichakna tu hi lain ka saanga ani zinga chon ingil le na tu hi hlim takin lain ka saang nang chu ka himna kulpui kamang annia ka inhum him nai ni sia o ka chakna nama fakin ka zayang pathian chu ka inhum himna kulpui nget ani sia ka chunga ngil nei pathian ngei chu ani